Añárar sórfuainde, kuccú fuain ókkol, 50 zoinna guruf, 60 zoinna guruf, 20 zoinna guruf, fuain ókkol dóri dóri loi zaigói. Tarare Mog maram forer hoi, military maram forer hoi. Ehón balke tara loi zaiyé de Mog mariyún, military mariyún hoi bade, ehón tarare ulta mara cúru goijjé. Ziínoré ducmonore maribálla loi zaiyé, ínoré ulta marer, mariyóre zulum gorer, foicá hori mager. Tarare thaimor uore hána dó no der, dui thaimor hánar ek thaim gorí der, héndilla beci duk ókkol der uore. Te ítara fusár gorer de, añáráre noile tuáñra Mog maribá hoiyóre ainno de. Te tuáñra añáráre noile Mogore marar do, noile tuáñra añáráre mari fura felo. Te aró sórfuain ókkole beci zulum ókkol gorer, héndilla beci beci nojuwan ókkol dóri dóri loi zaigói. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti aziya kuccú groundor hóbor, kuccú internationalor hóbor, ar kuccú dini hóbor. Mor hozrot ol, groundor hóbor agote onorare añí zanai. Mog bagi loiyóre military loi lorai ódde ere. Military ye takriban 1000 fom foijjonto óibo. Hátiyar igin, air strike zin asé igin. Toi héndilla mane ki 40-50 foijjonto air strike goijje, hoçé Mog bagi ókkolor addat mare. Toi Mog bagi takriban mori giyé de ín loiyóre, gáiyel óiye de ín loiyóre mila dóile 400-500 foijjonto óibo. Héçe kuccú Rohingya ókkol yó cóhid óiye de yián fúna zar. Toi Rohingya ókkol aiccé hoindé yián sual goriba onora. Kiyólla kuccú Rohingya ókkolore bandi raikké Moge, loitto no der. Tarare dhal banai estemal gorer. Rohingya táa dóile tarare no maribo, hén tare military. Tarfore yó military tte ódode focus goram forer Mog bagire, time to time marer, Mongdot mare, mamala goi. Toi kuccú Rohingya cóhid óiye, dua goriyum. Yián óilde Arkanor hóbor. Yar fore mor hozrot ol, Arkanot mare Mog ókkole héndilla zin niki Mog bagir hátiyaror guruf asé, sontrasi, igine Rohingya ókkolor zinor gór ókkolot mare wing asé, fucá asé, bedocotti fucá gole, etta bekkolot turu loiyóre tarar górot mare zaiyóre, tarattí mon mani demand goriyóre, fucá ókkol rokom ókkol mager. No der dóile domki ókkol der, yián zana zar. Aró beci gór ókkolot mare héndilla tara ki goijje, sai saman ókkol loi zaiyói, ziyan fa yián, balke soil foijjonto dua, bout kisimor cis ókkol tara loi zar goi de yián zana zar. Yián óilde Arkanor hóbor. Arkanot mare hósusan manúic ókkol beci dukkotor halotot mare, yián to añára hoi fari, tara hondilla gori guzara gorer de, Allah de tara hoi fare. Te Allah taala tarare nijat ata gorok, dua gorir. Kintu kuccú Rohingya ókkol bordac gori no fari Bangladecor kule giyé goi. Abbar héçe yó cánti no faiyóre kuccú Rohingya hénti titai Malaysiar uzu zaibálla bul loiyóre nille de boktot takriban 116 zon foijjonto mas mare de zin niki bot asé Indonesiar, tara itarare bukar halotot, komzur halotot mare lok fai tarare tuli loi. Intu noiya mamala no, yattú boro beci beci Rohingya ókkol zinda zinda mori giyé de onora hoi faro. Allah taala tarare Jannatul Firdosor zaga ata gorok, dua gori mor hozrot ol. Toi yar fore mor hozrot ol, arekkán hóbor, Kutufalongot mare aziya kemp 725-ot mare dabar hánat de endilla night club, londi ókkolor zaga, endilla mane ki hijra ókkol, mailafuain ókkol, gongom, endilla mane ki manúic ókkole zai baze inor fúañti sát de, héçe nas gana ókkol gore, behuda ham ókkol gore, bazar banai raikké, yiánor mare aziya 12ta baze, oindore uiththé, kuccú video onorare añí show goriyum, onora video gin saiba. Allar gozob tarár uore aiccé dé. Yar fore tuáñra hozorot ól, RSOr fuainde, kuccú fuain ókkol, 50 zoinna guruf, 60 zoinna guruf, 20 zoinna guruf, fuain ókkol dóri dóri loi zaigói. Taráre Mog maram forer hoi, military maram forer hoi. Ehón balke tará loi zaiyé dé Mog mariyún, military mariyún hoi bade, ehón taráre ulta mara cúru goijjé. Ziínoré ducmonoré maribálla loi zaiyé, ínoré ulta marer, mariyóre zulum gorer, foicá hori mager. Taráre thaimor uore hána dó no der, dui thaimor hánar ek thaim gorí der, héndilla bicí duk ókkol der bore. Te ítara fusár gorer dé, añáráre noóile tuáñra Mog maribá hoiyóre ainno dé. Te tuáñra añáráre noóile Mogoré marar dó, noóile tuáñra añáráre mari fura félo. Te RSOr fuain ókkole bicí zulum ókkol gorer, héndilla bicí bicí nojuwan ókkol dóri dóri loi zaigói kemor bútore. Aró kuccú fura information loiyóre onoráre sisi nai buzái diyum. Hon tará dóijje dé, hon hon zagat mari raikké dé. Te zeddúr hóbor asé, aijjó aró bout kuccú hóbor aibar asé, yíanolla bóliyóre furai detail hísabe nohór. Te RSOr fuain ókkole héndilla manúic ókkolore kemor bútore kidnapping gorer, ar héndilla mane ki ducmon mariyún hoiyóre lalos ókkol der, doinna ókkolore zulum gorer, gór háine zulum gorer, mone hoó dé héndilla tará kemor bútore gorer. Te zibá mor báin ól RSO. Te yar fore tuáñra hozorot ól Gazar hóbor, Middle Eastor hóbor. Manúic kúci óiye zaiyóre kuccú hána, ration, ata wagera loito giyé dé. Loito zadde eçe acanok Israele air strike mari baze 80 zon foijjonto on the spot cóhid ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mor báin ól. Héçe bútore masum bacca ókkol accíl, hána lagiyé dé. Te sirif hána loito giyé dé, héçe foijjonto dó boc no gorer. En ekkán din nai Israele air strike no gorer dé Gazat mare. Te Yahudi ókkole Al-Aqsa mosjidot mare 3765 zon Yahudi Al-Aqsa mosjidor bútore goli ottacár ókkol gorer. Taráre kúla eri di raikké IDF e, héndilla Filistini ókkole zade óile taráre dhanda loi mara cúru dóre. Ehón tará begola nila gorí farer, aziya musolmanore bilkul juma foijjonto dó foitto no der, oinno nomazor hotá bad do, jumar dó foitto no der. Te Thailandot mare, aziya The Time of Israel, Israelor newsot mare yián liké dé, Thailandot mare Yahudi ókkololla hótara, zendilla niki Americanot mare uggúa Yahudi, tarár uggúa mane ki alem mari félaiye. Héndilla mane hótara óibo dé yián zanar Thailandot mare. Te mor hozorot ól Moshe Ya'alon hoó dé itar nam, Moshe Ya'alon itar nam. Itar, ite héndilla gandigi hotá hoiyé ki hosora hotá só itar gan. Hoó dé Gazat mare zedún asé beggúnore hoó dé nuclear mariyóre fura féla. Mor báin ól, yián ammar agar Gaza to hótom óibo óibo, Israel yó hótom ói zaibo goi. Kiyólla yián ar zonor zobin dé ítalla wa, tarár zobin no dé ítalla wa. Zendilla Moge Rohingya zobinoré loi félaiye military loi mili, héndilla wapes Rohingya zobin, Rohingya ye wapes faibo, lekin generation ibá noóileyó generation honnúa Allah behétor sine. Yá yó ódode Israele zedún mone hoó edún gorí lok, gorí loi bade yó ódode ítara ekdin noóile ekdin zaga yián wapes mozolum Filistin ókkolor zaga Filistinore di félan foribo. Yar fore tuáñra hozorot ól ehón onora dikor Lebanonot mare ceasefire onor zoriya kuccú jonaza ókkol tará tuille, zin niki jonaza forai no fare boro boro commander ókkol, inore dofon wagera goijje life ókkuare. Toi yar fore tui Hasan Nasrallah re yó giya goríbilla, dofon goríbilla buli plan ókkol goijjil, tará elan gorí diyil. Yián mare beci manúic ókkol óiyil Lebanonot mare. Ar zin manúic ókkol wapes giyé goi, beggún wapes ai giyé goi, apuna apuna zagat mare. Toi zendilla tará fala giyé, héndilla nafa, bura halotot mare faiye, Israelor IDF ókkole ottacár ókkol goijje ér bútore. Filhal IDF ókkol nili giyé goi, nili zalgonor fore yó ar torofot mare tará guli bari ókkol gorer de yián zana zar. Toi mor hozorot ól, ehón óilde boro update óilde yián aziyar update ot mare, dui ek dinor ISIS, añí onorare edin no hoilam, ISIS hoó de ibá, zibá niki oinno kuffar kafer ókkole fale de ibáre, musolmanor nam di. Toi ibár team ibáre tará fura support gore, advice, hátiyar loiyóre ók, foicá loi ók, hár ciz loiyóre tará modot gore. Ítara zetónor mare ziyán hukum gore yián ítara gorí dahá. Toi team ibáye ki goijje, rebels buli hoó ibáre, team ibáre, ISIS team ibá. Ibáye Siriyat mare duiyán zaga, Adib hoiyére Aleppo hoódde zaga, duiyán ammare 12 kilomitar foijjonto bútore goliyóre fire ókkol goijjé. Ziyán ammare añí onoráre edin hoóide 300 or uore, házar házaror uore gáyel óiye, 400-500 foijjonto manúic cóhid ói giyói. Toi mor hozorot ól héçe bútore tará góli, ar bolke tará zánda ókkol lagai diyé. Zibá niki Bashar al Asad asé, íte, ítar opposite team ibá óiye dé. Ódode Filistinor bútore yó duwá team, hár zagat mare duniyar mare duwá. Uggúa sorkaror opposite, uggúa sorkaror fokkóti. Toi rebels, itaráre rebels buli hoó, difa goríya. Lekin itaráre Russia óite Turki, sorry, Russia óite, endilla mane Iran óite, Syria óite itará, itaráre ki mane? Terrorist mane. Toi lekin yián ammare fura sazic har asé buli hoito sar, Turkir buli hoito sar. Lekin Turkir foreign minister e clear hoi diyé, yián loi añárar loi hono baza nai. Toi yián itarar ground-or bútoror, tarar góror bútoror issue. Toi kiyólla ítara zaga yián ammare, Aleppo zaga yián ammare mari baze zánda garai der, Turkir zánda asé, Siriyar zánda asé. Yián ammare ítarar uore beci dot goijjé duwa. Toi Turki to onora só, aziya yían mare kessú ocánti lager, mor bái enol. E dugun masum bacca duniyattú fura félai de 25,000, 26,000 foijjonto uggúa military dire no fare, ére mari félai. Aziya musolman ókkolore mari félai buriyóre, agar mara diyé dóile, lekin Allah pake ín beggúnor hisab goribo, ín beggúnor saza dibo. Duniyar mare dui kisimma saza Allah subhanahu wa taala duniyar mare dibo, moronor fore alok dibo de, duiyan saza Allah pake duniyar uore di zaibo hámaka. Ekkán óiye de mor bái enol ma bafor naformani, ma bafore duk don. Yiánor saza hámaka duniyat mare faiba. Dui lombor mare zulum. Zulum gore yar saza duniyat mare faiba. Héndilla mosjidot mare goli, bombari ókkol gori, mosjidot mare héndilla mane ki banner ókkol mosjidor fáçiyóre ottásar ókkol gorer ítara, ISIS ítara. To lekin yiánor mare Russia yó tarar thíkana ókkolor mare zobordos firing ókkol goijjé. Lekin mor hozorot ól, ehón Siriyar halot beci gorom. Yiánolla buli Turki, Russia, Iran ehón afosot mare foreign minister loiyóre hotá soler, jong ibáre ruki félai. Aijjó ek torofot mare ki óiye de? Ceasefire óiye de. Arek torofot mare jong gorom gori de. Mor hozorot ól. Te iín hodún furan halor ducmoni 2016. Te iín lamba kahani. Endilla Siriya loiyóre, Turki loiyóre, yar age hodún history accíl. Ziínot mare 3,60,000 manúic mari félaiye Siriyat. 1 lakor uore manúic gór torbedor boni giyói. Mor bái enol. Te ehón kúla saá zadde, kúla. Buzito mone hoódde óile onorattú musolmanore, musolmanore marat dibillai héndilla group ókkol toiyar gori raikké ducmon ókkole. Mumin báiyore mumin báiyor áte mara badde aziya. Kemor bútore Arkanor zobinot mare saiba né, Bangladecot mare saiba né, zeçé zaiba só, yáto bidecot mare só, yáto nizor decot mare só, hár zagat mare nizor báiyore nizor báiyor áte mara badde. Hone? Marat dedde uggúa group asé, zibá niki dunú báiyor ducmon. Mor hozorot ól, aziya ducmonore dosto bana félaiyi añára. Mor hozorot ól, aziya onora noile só, duniyar mare sirif musolmanor fisali foijjé de. Aziya edún dormo asé házaror uore. Hono dormor fisali honikka no fore, sirif musolmanor fisali laiggé de. Mor bái enol. Mare diyó de musolman báiye musolman báiyore. Kacmiror mosola saiba né, Hindustanot saiba né, héndilla mane ki Bangladecot saiba né, Arkanot saiba né, Gazat saiba né, Lebanonot saiba né, héndilla mane ki Siriyat mare saiba. Aziya ducmonore mari félai hátiyar tuli no fare tara, nizor báiyore mari félai hátiyar tuli fare. Lekin dui kisimma saza Allah subhanahu wa taala duniyat yó dibo, moronor fore yó dibo, mor hozorot ól. Iín duniyar uore dahá zaibo de cis. Agar Tayyip Erdogane zodi sóiyi goijjé, tar sáte Allah pake sóiyi mamala goribo, ite golot goijjé, yiánor sáte Allah pake hámaka duniyar mare gori dahá faibo. Hodún masum ókkole zindigir bík mager. Aziya hár din jonaza, hár din jonaza. Duniyat mare mor bái enol, onora añárar de oinno nomaz, hédun no foriyón, zedún jonazar nomaz tara foijjé mor hozorot ól. Allah buzibilla toufik douk tamam ummoti muslimare. Zar boitta te tohon. Mor bái enol. Lekin duniyabir zindigir hakikot udda moot mor bái enol. Zedún goriba goro aker anjam moot. Mootottú honikka chutkara no fai nara. Endilla Aleppot mare hodún manúic aziya dorbedor ói giyói, hodún becan ókkol giyói, masum masum bacca ókkol mori giyói. Maijjé de iín hon? Ítara ISIS, ítara rebels, ítara maijjé de. Ehón filhal yiánor cánot mare, Iranottú, especially Abbas hoódde ibáye, domestic ot mare, local ot mare, mane ki sofor óibo, en lara ódde boktot, ki pegam loi zaibo. Etodin foijjonto Siriya hoódde yiánore control goijjé de hone, Russia de, Irane. Ítallai endilla gorí hámla gorí no fare. Yián hámla ibá kiyólla óiye, yar agottí iskulot mare hodún, zibá niki Bashar al Asad zibá asé, íte, ítar sorkare, ítar sorkarore hodún opposite party ere, ítara iskulot mare maranor zoriya kessú bacca gáyel óiye, kessú moijje, yiánor mare ítara bodola loibálla hétolla toiyari gorer. Ceasefire or sáte sáte mouka gorí diye Israile. Yiánor mare fura fisótte breakdown óiye de Israil. Tor benol kiyólla? Siriyare kiyólla marar de yián agottí buziyó. Israile zodi agore zodi Siriyare zodi ítarar ISIS or áte zodi marar di fare de óile, Lebanonor mare hátiyar zibá niki transfer gora Siriyar rastat ibá bon ói zaibo. Irak wagera zedún Lebanonor group asé, héndilla Irak hoó, Iran hoó, Lebanon hoó, héndilla mane ki Siriya hoó, héndilla mane Russia hoó, héndilla mane ki Houthis hoó, Hamas hoó, in beggún uggúa. Toi ítalla ze maragín maillo Netanyahuye, Hasan Nasrullahre mari zedún gal marer, hóde añára sáf gorí toba gorí felaiyum, otún foijjonto niyos no loiyum, zetún foijjonto Hizbullah sangothonore hótom no gorí, etún foijjonto niyos no loiyum. Hoiyére gal bodda bodda gal ókkol maijjé, te loiyére yob gal loiyére. Lekin marne wala se bhi bachane wala bada hota hai. Maroiyattú boro basoiya boro, mor bái enol. Allah subhanahu wa taala izzot doiya, ze beizzot goróiya, sirif Allah pake fare de. Gal maranor fore acanok endilla asanor sáte kiyólla mani giyé goi te. Hasan Nasrullahre maijjé moto te táiye de, Hasan Nasrullahর fura teamore hótom gorí fariyo. Ze margín háiye acanok te kore toiyar ói giyé goi ceasefire or lai. Gura bosóror uore ói giyé goi, Gazat mare ceasefire or nam uddá no dóre. Onora báfi só. Hé? Ze acanok kiyólla toiyar ói giyé goi te ceasefire or lai. Mor bái enol, yiánor mare ítar hóti, theng, hát, suk, zindigi kore giyé goi. Házar házar tar sainik ókkol duniyat kore hámicá lai giyé goi. Íte ziyán báfi yián no. Lekin ítalla hoódde marne wala se bhi bachane wala bada hota hai. Maroiyattú boro basoiya boro. Lekin añárar nani añárar zibá niki freedom fighter asé ibá hár woktot mare mootore no dora. Tara hoi fare marne wala se bhi bachane wala bada hota hai. Allah mane ki basoiya, basoiyattú boro boro honnú asé. Allah marito sádde óile na mari faribó de maroiya. Allah taala tarare aziya kayem dayemor sáte Arkanor zobinor mare aziya hár woktot mare difa gorabar. Hodún group koumor tarikot mare neli tarare fura billa sai. Fura faijje né? Zara furaito sai tara furai giyé goi. Hé? Mor bái enol. Ítallai Allah pakor hátot mare cisin beggún. Aziya nizor báindore nizor báindor áte aziya mara badde mor bái enol. Duniyar sari mikká onora asó. Uçe Houthis-or Red Sea re fura control mare rai di. Haftar mare duiyan de tinnan borabor lagatar mare. Edinna MQ-9 drone loiyére, edinna US or ziyán niki MQ-9 drone asé, yiánore mari toba gorí diye. Takriban 13 wan foijjonto toba goijje. Millionor uore dam. Ar ekkán mane ki hóbor, Trump e háliya hoódde ki, Donald Trump e hoódde, añí kurusit mare boibar agoti Middle East ot mare thánda ói zagam foribo, Middle East ot mare jong no táke fán, yián te elan gorí diye gotá háliya. Etolla na Lebanon ot mare thánda ói giyé, mor bái enol jong. Lekin 2 mac foijjonto ceasefire kiyólla gora bái de 60 din. Uite 2 macor bútore December, January mare na uite kurusire handle goribo. Mor bái enol onora buzor. Lekin zine sát diye ducmonor áte ducmoni ine inore maribo todore. RSO-r fúañti zara sát diye odode RSO itarare mare de tuwai tuwai ere. Mor bái enol. RSO-r fúañti sát diye de itara honodin RSO no mare. Balke ducmonor duara sai aró ki gorí de, maf gorí de. Hosori goronor foreyó maf gorí de. Mor bái enol. Aziya kemor bútore edugún dol, edugún aziya Rohingyar nojowan ókkol. In kiyólla yar? Kiyólla igin aziya añára estemal hoçé ór? Aziya sóiyi zagat mare añára estemal no óri. Yiánolla Allah pake aziya añárare golot zagat mare estemal gorabar. Aziya añára nizor hókkor jomaat loi na zuban loi, na fucá loi, na jan loi, honó ekkán mare así né. Zohón nai, tái faranor foreyó zohón nai, golot zagat mare estemal ón forer. Aziya añára oinno oinno behuda platform ókkol mare hodún hodún fucá fura felar hoi faro no onora. Hé? Tóile Allah beggúnore hefazot gorok. Tuñí hamaiba de fucá uwá zodi halal zodi no, agar haram zodi ói de óile, honó halotot tuáñr fucá ibá halalot mare estemal no óibo, haramot zaiyóre estemal óibo. Yián liki rakíba. Fucá hamaiba de ibá zodi agar zodi tuñí halal hamaiyó de óile, tuáñr niyot zodi agar halalor uore horoca goríballa zodi no de óile niyot, odode haramot zaiyóre fucá ibá, halali fucá ibá estemal óibo. Tóile mor hozrot ól, Allah taala buzíballa toufik douk. In Middle East or hóbor. Filhal, iín óilde fura internationalor hóbor mor báiyain ól. Ehón añára aiyí moutor kessú duniyabir dini babote kessú añára buzí sai. Duniyar hákikot mout. Zeçé zaiba zagói, zeén goríba gorógoi, zendilla saiba sagói, zendilla goríba gorógoi, akér anjam mout, mout confirm. Mor báiyain ól, yián sirif emtehanolla Allah pake añáráre duniya iánor mazé dilai. Manúic uggúa 24 góntar bútore, 6 din, 7 din, 8 dinor bútore manúic uggúa complete mout aibó de óile, manúic íbare keéngorí ót gorí faribá? Kessú nicána, kessú icára, Allar woli ókkole yiánor mazé kessú icára der mor báiyain ól. Sóiyi zodi mout zodi aiccé de yián manúic íbare tui keéngorí sinibá manúic íba mori zaibo de yián? Mor báiyain ól, mout hoiyóre no óibo, lekin nicána. Kiyamot exact time no hoó, nicána zikir gorí giyé goi de Rosul sallallahu alaihi wasallam. Tolla mout Allah pakor hátot. Allah pake hókum goijjé de óile molikul mout aiyóre étonot foran loi zaibo. Lekin fañssán cis, añára nicána zodi faidde óile fañssán cis, manúic íba confirm duniyattú zaibo de yián aleme barzakot mazé. Héçe bútore ek lomborot mazé manúic íba damak ham gorá eri di félaibo. Manúic zehón damake ham gorá eri di félaibo, biyaramor hálotot, yáto sokorotor hálotot, damak ar kessú ekkán jinisore ki gorí no faribó? Sómpiya gorí no faribó, decision loi no faribó, fáisala gorí no faribó. Manúic íba confirm mori zaibo de yián, ankorib Allar zaibo de yián manúic íba confirm ói giyé goi. Dui lomborot mazé manúic íbar suk, oñror mikká, oñror mikká mane ki salor uar ói zaibo goi. Ar íba dendekka bandekka sai no faribó. Íbar suk ikká tái zaibo goi. Íba confirm ói giyé goi, manúic íba mori zaibo de yián tur. Eto nombor manúic íbar suk oñror mikká galla. Manúic íbar foranore loibálla aibó de feresta ókkolore íba dekíbo. Tolla íbar suk ferestar uzu. Yar fore tin lomborot, híbaye buzáito saibo, komzuri dibo íbar zuban. Buzáito saibo tuáñrare, añárare, buzái no faribó. Hoito saibo, hoi no faribó. Héddur komzuri dibo. Manúic íba ki ói zaibo mor báiyain ól? Confirm moribo de yián. Sair lomborot mazé manúic íba, sair lomborot mazé manúic íbare Allah subhanahu wa taalaye ki goríbo? Hé? Faní zibá asé, samic loiyóre, goloc loi no, samic loi faní hábaile dó manúic íba bazi zaibo, hái no faribó. Manúic íba eçé zendilla keñça goli zaile goi zendilla duk fa. Foran nila de boktot mazé manúic íbare ar tui faní do de óile faní ar hái no faribó. Eçé duk faibo. Keñçat mazé, zinda hálotot zodi keñça gole goi de óile hátot mazé, galot mazé, golat mazé, hondilla duk faibo. Íbare héton mazé faní do de óile íba endilla duk faibo. Toi yar fore tuáñr hozorot ól heart fail ói zaibo goi. Heart fail ói zaibo goi mor báiyain ól. Heart ar no kale. Fañssán cis mor báiyain ól. Heart fail ói zaibo goi, suk oñror mikká ói zaibo goi, damak ham gorá eri di félaibo. Yar fore tui manúic íbar buzáito saibo de yián zubane buzái no faribó. Fañs lomborot mazé manúic íbare hon faní hábaito sodde óile faní hái no faribó. Hon ekkán jinis hábaito saile hábai no faribó ar. Íbar akéri bokto. Yiánore hoó de mout, zindigir hákikot mout, moutor ki toiyari goijjé aziya? Aziya gór banir, gari loir, motor loir, aziya Facebook solar, YouTube solar, TikTok solar, aziya foijja kol loire adda marer, aziya haram halal forok no gorer, aziya duniyabir hár ekkán ham gorer, Allah pakor hókum yó manir, Allah pakor naformani yó gorer. Yiánor ki toiyari goillám, moutor ki toiyari goillám añára? Moutolla ki báfa sinta goillám? Mout to confirm mor báiyain ól. Life yiánor zindigir nam yián uddá mout mor báiyain ól. Duniyat mazé aziya honnúa asé zinda onora hoó? Fottí zonotte duniyat táiba zaga foijjé mor báiyain ól. Insánor tortib asé, insánor zade tortib nái mor báiyain ól. Aziya hár ekkán jinis, aziya mobile loi, mobile íbar ki asé? Date asé, expire asé, aziya dawai loi, medicine, medicinor expire asé, aziya hár ekkán jinisor expire date asé. Insánor expire date nái mor báiyain ól. Insánor sirif birthday asé de, óiye de din asé de. Death day nái mor báiyain ól, hon tarikot moribo de yián. Aziya yiánolla ki toiyari goijjí? Hozorot Isa alaihissalam ek rastatti zargói de boktot mazé uggúa mane ki murdare Allah pakor hókum loiyóre zinda goijjé. Fusár goijjé, tor ki hálot? Ai Allar nobi, añár ki hálot ki boyan goittám? Aziya 1000 bosór foijjonto óiye koboror bútore añí ze toklifgán fair, moutor boktót mare ze forangán loiyé, ze toklifgán foran lodde boktót failam, toklif yíanor aijjó zokom na za. Allahu Akbar, mor báin ól. Ki cizor uore gurur gorí de aññí de tuñí? Aziya 5 minit, 10 minit malikolla di no farir. Aziya moutor ki báfa sinta goijjí añára? Sirif duniya, duniya, duniya. Aziya duniyaye, aziya mattí fua loi félaiye, fuattí baf loi félaiye, aziya bái bon alok gorí félaiye, aziya mor báin ól. Dhulonor fore dó boc no gorér mor báin ól. Allah taala buzíbilla toufik douk, aziya duniyabir nicát fori gelam goi. Aziya hóbor, aziya gana, aziya filim, aziya behuda ciz, iín ammar aziya thaim zar goi añárar. Mor báin ól. Suke dekí duniya aziya, nizor femilittú hozon zar goi, nizor ristadarottú hozon zar goi, nizor dendak bandakottú hozon zar goi, suke dekí duniya. Iín Allah pake añárare pegam di duniya mor báin ól. Mor hozorot ól. Ítalla dui kisím mor báin ól, zulum Allah taala, zulumor saza duniyat yó dibo, ahératot yó dibo mor báin ól. Yar fore mor báin ól, ma bafor naformani gore dóile ítare Allah pake duniyat mari yíanor saza dibo. Ahérator gán alok saza mor báin ól. Agar duniyar gán bordac gorí no fari dóile mor báin ól, moronor foror gán keéngori bordac gorí? One dá báfi sai ne. One dár monzil ki? Mout. One dá zaiyum de hoçé? Koborot. Koboror ki toiyari goijjí tuñí edde? Aziya tuñí edde, aziya ki toiyari goilla? Hé? Hé dorom mare ga onora dikkó ne, muruda duwa de. Hé? Muruda duwa de dikkó to, ga laga dile. Tar gare te duito de en uggwá thaimot mare, tar sabun te basa sabun estemal goitto de. Tar shampoo, tar bes bes, behetorin shampoo use goitto de manúic. Aziya nizor háte aziya sabun dóri no farer, shampoo dóri no farer, ar zonotte duwai don farer. Ar báin ól, kuli gorí no farer tar getai, tar théngore doli no farer, tar hátore te doli no farer. Thaim yián añáratte asé né? Añáratte thaim yián aibó to mor báin ól, zindigir hákikot udda mon no ni mor báin. Hé dorom mare apaic mora, kuccu gorí no farer. Mor báin ól, ki toiyari goillam? Koboror bútore to andáror gór, batti sára góror bútore tái no fari dóile, koboror bútore keéngori tákiyon? Aziya zobin loir, gór loir, property, bank balance hamair. Lekin no hamaito hoidde no, hamo. Hamai dicci sigine hono malik loi dure gorí felar ne hono, ahératot toiyarittú dure gorí felar ne, aleme borzokot toiyarittú hono dure gorí felar ne. Yián hisab goijjí ne. Mor báin ól, andáror górolla ki toiyari goijjí? Mor báin ól, manúic Bangladecót tita aziya Malaysia, Thailandot zaigói fare dóile, saman zodi toiyari no gorí zar dóile manúic en duk faibo ki no faibo? Mor báin ól, saman toiyari gorí bade foijjonto dufi zargói dóile, dóri fela dóile onora báfi só na. Andárot mare keéngori tákiyon? Mor báin ól, ki toiyari goillam añára? Koborot mare, ó báiyain ól, agar zodi amol zodi banai zodi zai no fari, Allah hefazot gorok, ó Allah, zaga igin, mor báin ól, zara giyé goi tara, Allah, tui duniyat mare ar ekbar dira. Allah hoibo de, "Time is over, time furai giyé goi, time ar nai tollai." Añárattú to asé time, tarattú na time nai de. Mor báin ól, aijjó one dai, aijjó foijjonto dua bihóc ói táki de, gafil gorí di. Moutor toiyari aijjó foijjonto dua tuñí dai zodi no gorí dóile. Mor báin ól, lok fuk ókkolor gór, andáror gór. Mor hozorot, hondala tight, hondala kothin zaga yián. Allah taala tamam musolmanore moutor hóuf, dinot mare bere at least ek matta óile tui moutore yad goró. Aziya mor báin ól, binnattú loi tik azinna foijjonto duniyabir yadot mare fori táki, duniyabir nicát mare fori táki. Anytime mout ai faribo, mor báin ól. Mout hoiyóre no aibo. Mout hoiyóre no aibo. Mout no aibar agoti onor dante time asé, añára toiyari gorí moutor. Mor báin ól, honikka chutkara no faibo moutottú. Mout confirm, mor báin ól. Mout hók. Allah taala buzibilla toufik douk, tamam musolmanore moutor toiyari goribilla toufik douk. Allah taala beggúnore Allah pakor hásé hólus touba gorí ahératot toiyari gorí faribilla toufik enayet formok. Amin. Mor báin ól, fañs wokto nomaz foro thaimor uore. Nomaz no foro de íba yó nomazor adot bano. Allattú mago. Fojor fori faijjo, zohorolla dua goro Allattú, zohor fori faijjo, asorolla dua goro. Añárattú to asé amol goribilla thaim. Mori giyé de ítara amol, amolor muhtaj hon tara. Tarar amolor chapter bon gorí félaiye Allaye. Sodkaye jariya zin asé ín baz. Tui en dai ki goillam? Hóbor, hóbor, filim, gana. Aijja kompitishon, ekzon arekzon loi zita ziti. Inor mazé thaim fúrai féle. Añár laifot añí ekkán bála ham goijjí né? Añár laifot mazé añár malikoré añí kúci goijjí né? Nizoré nize sófal goijjó né tuñí? Eé, mor báiyain ól. Bekar aiyóre thaim borbad no goijjó sócal midiyarot. Añárar nani báiyain mone hoilé hoói fúrai dóggoi, ocubida nái, tuáñr thaim borbad no goijjó. Tuñí malik loi korib ói no faró dé óile endilla vidiyo mala maro, no problem. Tuáñttú beci important vidiyottú boro, hóborottú boro, ganottú boro, filimottú boro. Tuáñttú important ki mor báiyain ól? Tuáñr malikoré razi gorón, tuáñr koborot zaiba de andáror góroré fór goríyoré loi zon. Yián óilde tuáñr main zorurotor target mor báiyain ól. Allah taala buzibálla toufik douk. Ya Allah, tamam musolmanoré tui hedayat ata gor, ya Allah. Ya Allah, tamam musolmanor somosto gunáre maf ata gor, Allah. Ya Allah, tamam musolmanoré, ya Allah, tui beggúnoré, añára beggúnoré, ya Allah, hayat ennánoré kodor gorí, ahérator toiyari, moutor toiyari, fulsarator toiyari, jahannamottú basibar toiyari, jonnotor toiyari Allah pake gorí zai faribálla añára beggúnoré toufik douk. Amin, ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.